Pinia bang nili nali tumpan SSB Recruitment mate labangso awareng warsaisi labangso video long nang than pachini pon ikpo lapen nali tum kai kia son details bang ke labangso video arlosi thekpon long ikpo tangte aprang se KARDOM kadu kawe Carbitis 2.0 YouTube channel long kelang aradu ana fans tame lapen nali tumpan tuning reglo nali tumjong se labangso YouTube channel long nang kahumri milang politika chingon pen subscribe ikon lapen aduhes tame belarjan thekloing hodas tame nali tum berpon igdenon Lalo pula monon penili ajar son lela bangso YouTube channel long upload tami nali tum a mobile long an notification nali penali tum berta karjulong taprangi afan no la penali tum jong senanta Telegram channel long join ni gelang pulte la bangso video description long Telegram channel a link do hala bangso a link long nali tum berpen Telegram channel long tami nali tum nang join dun ikme tangte pini la SSB awarding award saya puthak le pathiek pen lang pononang la pen chithan pon lonang Details jithan ponlonang SSB Constable Tradesman Recruitment Details 2023 aputhagle lapen nali tum stamenang langdun igon lapen video kicheng pen kijut an lang igon aplang sidak organization name amen bangke sastra sema bal mate SSB labang so recruitment lapen apply process bangke dak nali tum online si apply iknang po mate jogdun iknang po lapen salary ban nali tum 21700 pen 69,100 anang itum long pon ekpo la pendak kaduka wait mate total vacancies mate post bang kadak 543 an pipon eklo post amen bangke constable tradesman lo nang itum dak pelang pon ekon la penali tum telegram channel long stame join ikme adak join iklo pul nang itum detail sai hoi bangke long pon ekpo la pen apply date bang dak 18 June 2023 si last date lo lapen application fee wang lang pon lonang category wise sida application fees tame ke thak pon iglo UR OBC lapen EWS atumhan dak 100 rupees lapen SC ST EMS female candidate tumhan bangke sikang si tapinang ne lapen payment mode bangan alitum online si payment dun ignang po lapen puthar da SSB Constable Tradesman H bangle lang pon lonang mate chithan pon lonang posamen ateng pen sida age limited pipon eglo constable driver only for male candidates dak bang arta bang 21 pen 27 malam angbong abang photum jogdun ikme lapen constable veterinary dak bang both female males tame jogpon ikme lapen arta bang 18 to 25 angbong malam an abang phu mate abang fietum nanglitum jogdun ikme lapen constable carpenter lapen blacksmith and painter dakta arta bang 18 to 25 ason takta sidak du ulang constable washerman barber lapen safai wala tailor lapen gardener clover cook lapen water carrier labangta arta bangke 18 to 23 angbong molam abang phu mate abang fiatum nalitum jogdun ikme lapen non dak details jithan pontulunang apare kaduka wepen dak 443 anda aposto lapen constable driver only for male dak bang female atum hanawe la dak bang kenalitum education qualification bangke metric and pass nang po lapen heavy vehicle driving license nalitum ardeng do ignang po lapen constable veterinary afanda install education qualification and or matriculation examination pass science naton yakiun abang phu abang pinang po nalitum la screen along lang po ningon dak tok do iglo lapen kaprek constable lapen carpenter blacksmith lapen painter latumang ta dak metric pass anta chok iglo lapen nalitum nang diploma substitute po lapen nahok pen nalitum training and stame labang so certificate hai hui nalitum long do ignang po lapen constable washerman lapen barber safai wala tailor lapen gardener clover lapen cook water carrier latum ta dak metric pass nang po nalitum labang so adim nalitum lang pon igol screen along tak penan ketok ding kiding do lapen ko pipini dak skill stame dak asap sudunang po lalo important date bang dak 20 May pen si start bang ke chenglo ke apply bang ke lapen application last date bang 18 June 2023 si last date lo lapen nalitum jang sila bang so article along wang lo pulote dak pen nalitum long pon ekpo kaduka we a links tame nalitum dak pen long pon ek thai po lapen nalitum jong sila bang so video description along link long le pulote nalitum nili fana contact igo telegram channel long le nalitum nang join dun iktamela kali pulote whatsapp long stame nalitum dak stame apply link lapen notification
details bangke nalitum long pon ikpo lapen lason lo nalitum jong si labangso video kilang pen jong si ning sampulatik an ma share un share igol karbiang long arats tami palang iknang lapen pachini iknang lapen dag st aketogeri tomhans tami pinangan apus dag dopon nili details bangke telegram channel long stame upload pon igelo nalitum telegram channel long dampen langdam igon lapen lason lo lapen non kilang bom nang litum inut bahini jong si labangso YouTube channel long nang kahomri mindo ulat nalitum pan tuning riglo subscribe krepin pen nalitum dam dari non subscribe pon igon mon nang litum mo aprang nang litum fan son ye berta important aberta nang litum long log ta thek mate do ko ka thek lasna litum subscribe krepin pen le dam dari non asipinia video long tani lila pathiek pen la anchalo nali tumjong sila bang so article lang polote nili video dis